Fuluni Mondol Presiden Noren Bepen Kado Vedak Pinik Tong Tumhan Pachinian la Sinona Bangke Resmit Kibinang Kok Alam Thea Putak Sinili Nang Tumhan Social Media La Bete Reporter Tenno Nang Tumhan Ete Tini Nai Kitchen Liban Rap Pachini Pansinili Ningi Po Kedantang Hoptai Sini Apra Nili Tum Fuluni Pen Kitchen Toidun Akai Kamra Killing MSc and Parata Thomas Council long EM lo Alangli ahem Alangli supi bar bearni Alangli ke ahem Akesar mat Alangli ke donrap jirpo jirpi ke daman natumben Alangli ke pang bardu nang kok mat Alangli bang asap so pene karbitum ke kipu thera nang ne horjun ikchet lobo aso horjun ikchet ma Alangli asap o araki pe na joine Social media tum kupia athi tongke damne la bangai nil tuma chin de la pe hala tumta kupia tin son ben tongke damne nil tuma hala ta chini ne la son ne pine tame alam tum mong pine chin ki hut alam lampar hoitu ninje piklo la si alang li ninje det pe na phi bangke social media lam klang lo alang li menangan ke chok che alam li son klang lo si klang det pe na phi bangke alang li ako social media tum pe alang li press meet pc alang li Social media pen chenglok reporter tuman alangli dia chohang det pen api alangli nili tumhan nadang je thano nil tum dar julo nang ku pialam se kining je peng lo pumat alangli nai thano o ko ne tai chi ne dalo ko so ne aku la tum la son nang recording pu wang ke ne tai chi ne alangli tum ning je peng alang ning je peng lo pulo to aya ta ne resmi chi pielo sam ko bo wajala masih sam ko bon masih sitame no api bang ke hola press Social media akorte tumpen alang chingki det pen api mane hoitu dakang mo apu gejok du na tum do tai mene alang litoma apu social media long paklang thu wai phak no lasi laso pot alang li phana ko laso anong mang an so se apram ko an ma ke do la an so se non mang ke lithu je nang nak si ni tum da chelang no da ma si pini nang litum phan social media pen press atum hanil tum mang che hang si mang so lama putha nang litum han ki chuningri mane kute karbiang long ara tum hanil tum fuluni konsensi mondol presiden pen chenglong itu mondol bangfu mane kamra killing a guardian hoi kusinil tumke non ke chikuna kopo athe alang li phanil tumsi bhutke jablo nil tumsi dak homosti long ke daito ke lo aso daito pe alang li phanil tum chetoi dun lo kasi nona alang li social media long kopine kiningje kichok che bangke alang li dia chongnet pen ta kolom de bangke urdum nilipang la ko sang kabe pelan malam lalu pan ganda kan apa plan pondok kasin tum dak luni homosti kembang put teman tani teman doge manta rap teman tani basalam pun bangke ini kan alu ke tokuna nelo banios pene tamme pai modelang ko bosin tum nilo tum da tum ande ni tum pen thaman danggo sa malam tum ayam bulan tum da pakai pon tum fokus tum daito en ini mau dan opini